Kero kyllä rahvas. Hea teete kuten muusiomi pere. Valla vanempi Pili Simon. Ja kõik muud kohale tulnud. Suur tänu kõikidele, et te saite tulla Järvamaa vabaühenduste ja vabatahtlike auhindade ülekandmisele. Meil on hea meel teiega kohtuda tänasel kodanikupäeval. Järvamaa Arenduskeskus ja mittetulundusühing Kodukant Järvamaa kuulutasid välja avalikud konkursid Järvamaa 20. aasta tublimate väljaselgitamiseks kodaniku algatustes. Konkursi eesmärgiks oli rõhutada kodaniku algatuse olulisust ja tähtsust ühiskonnas ning tugevdada vabatahtliku tegutsemise traditsioone maakonnas, avaldada tublimatele avalikku tunnustust tulemusliku tegutsemise eest ja teavitada üldsust maa- ja külaelu olulisusest. Konkursile laekus rekordiliselt 55 kandidaati. Tunnustusi jagatakse 6 kategoorias. Aasta küla, aasta tublim vabatahtlik, aasta parim mittetulundusühing, EA algatus 2020, kogukonda toetav ettevõte ning aasta säde inimene. Sellel aastal ei saa me korraldada suurt tunnustamisõhtut ning me otsustasime tulla teile külla, et auhinnad väiksemas seltskonnas üle anda. Meil on väga hea meel, et Käru kogukonnas saame sellel aastal üle anda 2 kategooria võitjate aumeened. Nii aasta küla kui ka aasta parim vabatahtlik. Aasta küla aunimetuse omistame külale või külade piirkonnale, mis on saavutanud nähtavaid tulemusi külaelu edendamisel. Hindamisel võetakse aluseks külakogukonna positiivne areng ja külasisene koostöö, külaarenduslike projektide elluviimine, koostöö kohaliku omavalitsusega ja küla hea kord. Järvamaa aasta küla tiitlivõitja esitatakse kandideerima Eestimaa aasta küla konkursile. Aasta küla kategooria võitja auhinna annavad üle Järvamaa kodukant juhatuse liikmed Marta Kondas ja Anneli Meerbach. Ma palun küla esindajad siia siis. Mine sa siis sinna puule. Meil on suur rõõm teatada, et Käru osutus siis valituks 2020. aastal Järvamaa aasta külaks. Esitati konkursile 3 küla, 2 korda Käru, Taikse küla Türivallast ja Vao küla Järvavallast. Juhatus tegi oma töö ja täiesti ülekaalukalt Käru võitis selle. Ja see on kindlasti üks märk sellest, et Järvamaa, ülejäänud Järvamaa ootab teid Käru kogukonda meiega, meie igasugustes töödes kaasa lööma, et te ei pea siin omaette olema. Et palju õnne ja loodame edaspidi koostööd. Nüüd ma annan sõna vallavanem Pipili Siimanile. Tere kõigile! Tere Käru tubli kogukond ja Käru küla! Et tõepoolest, Käru küla on selline, kus me selles suures Türivallas alati kui räägitakse, kus on inimesed omavahel vabatahtlikult koostööd tegemas, kus nad on koos arutamas, siis üks küla, mis meil alati pähe tuleb, on Käru. Ja just äsja küsisin endise vallavanema Earihiisi käest, et kuidas on mõjunud siis ka see sama ühinemine, et olete need suure Türivalla pere liikmed, siis tegelikult me näeme seda, et ikka kasulikult on läinud.
küla inimesed ongi tänu sellele ilmselt saanud aru, et koha peal toimetamiseks ja koos tegutsemiseks ei tule keegi teine ju tegelikult andma käsku ega meelitama tavaliselt. Selleks, et endal oleks tore, tulebki seljad kokku panna ja teha kõiki neid toredid asju, mida te teete. Minul on suur rõõm Käru külas olla just nimelt paljudel ise tehtud ettevõtmistele sündmustele. Ja me oleme teie üle uhked. Me loodame, et te tahate teha edasi täpselt seda sama. Ja ma loodan ka seda, et Käru küla ongi täpselt nii pisike ja tore, et siin ei ole piire selle vahel, kus meil on kultuurimaja, kus meil on kool, kus meil on kogukond või seitsid või vallavalitsus. Oleme siin kõik üks tegus pere. Nii et jõudu teile ja palju õnne! Nüüd saab sõna küla esindaja. Mul on suur rõõm, et me oleme täna siin Kärus kodaniku päeval ja et Kärule on see selline tänu ja kiituse päev. Käru on aktiivne kogukond ja mina tahan tänada siin neid inimesi, kes meil on, need eestvedajad, kes veavad eest meie kultuurielu, spordielu ja meelelahutust. Kes teevad seda sageli vabatahtlikult oma algatuslikus korras ja oma rõõmsate silmade ja säraga meelitavad kaasa ka terve kogukonna tegema neid asju, mille eest me oleme siis täna selle tunnustuse saanud. Aitäh nendele tegijatele ja aitäh otsustajatele selle tunnustuse eest. Nii, lähme edasi. Teisena soovime üle anda aukirja aasta parimale mittetulundusühingule. Nimetus antakse organisatsioonile, kelle tegevus 2020. aastal on toonud kaasa olulise positiivse muudatuse kogukonnas ning kelle tegevuse tulemus ei ole olnud suunatud ainult oma ühingu liikmetele, vaid teod ja algatused on suunatud võimalikult laiale sihtgrupile. Konkursile esitati 9 väga tublit mittetulundusühingut, kes kõik panustasid meie maakonna ja kogukonna tegemistesse. Aasta parima mittetulundusühingu nominendid on Käru Heade Tegude Muuseum, Oisu Kultuuri ja Arengu Selts ning MTÜ Allika Veed. Järvamaa Arenduskeskus tunnustab oma aukirjadega kõiki 3 nominenti ja ühte eripreemia saajat selles kategoorias. Võitjaks osutus mittetulundusühing, mida oli esitatud 3 korral ja mille kohta on esitajad kirjutanud nii. Mittetulundusühing oli 2019. aastal enim külastatud muuseum Järvamaal. Muuseumi kollektsioon asub Käru raudtejaama aidas Aleviku südames. Oma asukohaga on ta ka 9 Käru visiitkaardiks siit läbisõitvatele rongireisijatele. 2020. aastal on muuseumi üles leidnud ligi 1000 inimest üle Eesti ja ka väljast poolt Eestit. Muuseum osales avatud talude päeval, muuseumi ööl, osales autoorienteerumisel suur suveseiklus ning on olnud avatud kogukonna ürituste ajal. Muuseumisse on leidnud teega seminaride koolitused. Muuseum pakub õppeprogramme lasteaedadele ja koolidele ning oma abi erilaadsete sündmuste sisustamisel. Edaspidi on muuseumil plaan tutvustada muuseumi filmiõhtutel Eesti dokumentaalfilmi ajalugu ja tänapäeva ning seada kokku muuseumitundide kavad, mis on lõimitud koolide õppekavadega. Muuseumi looja Aljona torkab silma kogukonnas kui sädeinimene, kes alati kaasab kogukonna liikmeid ja asutusi muuseumi tegevustesse ja osaleb ka ise hea meelega kogukonna sündmustel ja ühistegevustes. Parim mittetulundusühing 2020 kategooria võitja on Käru Heade Tegude Muuseum. Järvamaa Arenduskeskus annab üle aukirja Reesa Tiitsma valmistatud nuku, lilled ja
vähekene magusat põske. Ja siis nii, sõna saab valavanem pitilis siivan. Mul on väga hea meel muidugi, et tõepoolest inimesed on selle käru heategude muuseumi nii aktiivselt üles leidnud ja omaks võtnud. Ja mulle meeldib ka see, et heategude muuseum tähendab, et sellesse muuseumisse mahub igasuguseid häid tegusid täiesti lõputult. Ehk et me saame seda ajalugu siia järjest igapäevaga juurde teha kõik. Ja loomulikult siis eelkõige kärukogukond. Aljonale soovime palju jõudu ja jaksu. Sellepärast, et me teame, et ega eest vedamine ei ole tegelikult kunagi kerge. Täna me oleme siin, toome lilled ja plaksutame, aga enamasti on see üks selline tõsine ettevõtmine ja töö ja missioon elus. Aitäh sulle, Aljona! Aitäh! No, aitäh! Mina tahan siia kutsuda Liia Sisast ja Eva Seerat, kes on suured abistajad. Ka ei ole siin Riina Kalvet, kes nagu aitavad, et tulge ka siia. Et nad on nagu suured vabatahtlikud, kes täiesti aitavad seda Eest vedama ja ma tahan tänada ka kogu Eesti rahvast, sest nagu kui Eesti inimesed ei oleksid nii nagu toredad ja nagu abi valmis, siis nagu ei saaks seda muuseumis mina siin teha. Mina olen küll aktiivne inimene, aga muidu tänu teile nagu toredad Eesti ma inimesed, nagu saime me seda kollektsiooni kokku läbi teie abi, me saime korjata kõik teie nagu garaažides seisvad nagu vankrid. Tänu teile saime me nagu toredad lood kokku, et Eesti ajalugu kirjutakse nagu inimeste sõnade järgi ja me korjame need lugusid, me korjame fotosid, me korjame nagu vankrid ja kärusid ja need kaks naist, ma annan neid lilled neile, sest nemad nagu just nagu aitavad ja teevad. Mina nagu olen nagu mootor, aga nemad nagu on Eesti vedajad, et nagu jagame kõike neid auhindu ja asju, sest mina ei ole üksi. Minu taga on nagu palju inimesi. Ja muidugi ma tahan tänada ka oma vanemaid, kes kogu aeg on valmis aitama ja tegema nagu kõike, et see, mis ma välja mõtlen, teoks saab. Ja see ei ole lehtne olla nagu minu vanemad, sest minu ideid, kui ma siia käruse tulin ja prügikotis leidsin seda karu, kes siin on nagu uhkelt pildi peal ja siis ma ütlesin, et noh, nüüd saab käru muuseume teha. No vanemad vaatasid ja mõtlesid, et küll inimene istub prügikoti juures ja räägib, et ta teeb muuseume, noh. Aga vahel peab hull olema, et nagu mingi asja ära teha. Et aitäh kõigele! Nii, sellega on meie tunnustuse ametlik osa lõppenud. Tänud kõigile, kes said tulla. Palju õnne veel kord võitjatele ja ilusad koduteed! Tere! Väga austatud Convi Food Sweets pere! Me oleme siia täna kogunenud selleks, et soovida teile üle anda Järvamaa Arenduskeskuse ja Järvamaa kodukant külaliikumise poolt kuulutatud Järvamaa 2020 kodanikualgatuse konkurssi auhinna. Teie ettevõte võitis kogukonda toetava ettevõtte kategooria. Kogukonda toetava ettevõtte. See on nimetus, mis antakse ettevõttele või organisatsioonile, kes oma tegevuse ja finantsidega on toetanud kogukonna või maakonna jaoks olulise sündmuse korraldamist, mõnd vabaühendust või panustanud olulisse investeeringusse. Tähtis ei ole alati panuse suurus, vaid konkreetse asja ära tegemisest kogukonnale saadav kasu. Esitaja kirjutas teie ettevõtte kohta järgmist. Oma tootearenduse poolest pakub ettevõtte sageli kogukonnale rõõmu. Oma eritellimusel valmistatud meenete, tähtpäevadeks valmistatud sümboolsete ja humoorikate toodetega. Näiteks aabitse. Kuid eriliseks teeb ettevõtte nende pere- ja haridussõbralikus. Kui neil on võimalik mõnd lasteasutust toetada, siis nad ka seda teevad. Meenub kord, kui lasteajal oli vaja tuua Tallinnast väike inventari. Appi tuli Convi Food ja sättisid oma kauba ringi niimoodi ümber, et vajalik kaup jõudiski Türile.
Pea sama olukord oli sel nädalal, kus välja hõigatud abipalve peale jõudis just nende väike buss Keilast Türile tuuva mööbliesemed, mis said endale kodu kevade koolis, kus sotsiaalseid toetavaid teenuseid pakub Keila rehabilitatsiooni keskus. Lisaks on esitaja maininud ära Austria ja Tšehhi reisid, kuhu ettevõtte sponsorkorras andis kaasa hulgaliselt meeneid ning on mainitud ka mitmeid festivale, kuhu kohale jõudmiseks on ettevõtte pakkunud oma transporti. Ja just nii, pideva tähelepanuga abistava teenuse või oma sponsortoodetega ongi see ettevõtte läbi aastat tegutsenud, märgates, hoolides ja tegutsedes. Järvamaa arenduskeskus annab üle teile aukirja, Reesa Tiitsma valmistatud nuku, lilled ja veidi magusat. Et siin siis öelda selle kohta, et magus on nende enda valmistatud, et väga vahva, väga ilusa pakendiga. Mitte siit teile aukirja, palun. Suur tänu. Ja siis see uhke nuku. Aitäh, palun. Kena. Mul on auanda lille, saan mehele. Jaa, arukordne võimalus. Nii, järgmiseks saab sõna. Vallavalem Pipili Siivan. Nii, kuule. Meil on väga hea meel ja tõepoolest, kui siin juba räägiti, mis kõik on abiks oldud, siis tegelikult neid asju, mille puhul Convict Food on meid aidanud Türi vallas laiemalt ja kogukonnas ja Järvamaal ja ma arvan meelgi laiemalt, siis neid üles lugeda lihtsalt läheks liiga pikale. Ma tahan öelda veel lihtsalt sellist asja, et lisaks sellele, et ettevõttega olete toetavad ja mõtlete kaasa ja püüete ka meie sellist mainekujundust omalt poolt toetada oma toredate teenuste ja toodetega, siis mitte vähem tähtis pole, et mõlemad, see pere, kes siis nii-öelda selle ettevõtte on loonud ja ettevõttega tegutseb, nemad on ka tõeliselt sellised kogukonnaliikmad, kes löövad kaasa erinevates ettevõtmistes, algatavad neid, teevad ingele ja silmale pai oma fotodega, nagu näiteks Sergei. Ja tõepoolest alati, kui on näiteks tarvis milleski abistada, mis ei ole üldse seotud ei nende tootmisega, ei võibolla isegi muude rollidega meie kogukonnas, näiteks eriolukorra ajal venekeelse infolehe tõlkimine oli Sergei poolt kohe hästi kiiresti ja täiesti tasuta tehtud. Nii, et me oleme teile tõesti tänulikud, meil on tore meel, et Türi vallas sellised ettevõtjad tegutsevad. Aitäh teile! Nii, anna Manule. Aitäh! Tõesti nii suur au ja nii suur tänu, et ei osanud seda oodata. Aga üks mõte mul on küll, mis ma tahaksin öelda nii teile kui kõikidele teistele, keda on ju nii palju, kes iga üks oma käe ja õla ja teo alla panevad, kui midagi on vaja teha, et elada saab kahte moodi. Et niimoodi, et me ei tee teistele seda, mida me ei taha, mida meile tehakse. Olete kõik seda kuulnud. Aga saab elada teistmoodi veel, et teeme teistele seda, mida me tahame, et meile tehakse. Ja esmapilgul tundub, et vahet nagu polegi, aga tegelikult on. Et see, kui me lihtsalt ei tee teistele halba, nii öelda, siis see on väga passiivne tegevus. Aga kui me teeme teistele seda, mida me tahame, et meile tehakse, siis see on aktiivne tegevus. Ja kus me jõuame, kus me oskame, vahel küsitakse meilt asju, mida me arvame, et me ei oska, aga siis paneme pead kokku ja saab see ka tehtud. Et me püüame olla aktiivsed ja me püüame teha teistele seda, mida me tahame, et meile tehakse. Ja aitäh selles, mis te täna meile tegite. Aitäh! Nii, meie ametlik osa on siin praegu lõppenud. Palju õnne veel kord! Meie liigume edasi Türi kogukonna majja, kus meid ootab aasta tublim vabatahtlik. Tere! Hea Elip, me oleme kogunud siia, Türi konna maja, selleks, et soovida sulle üle anda Järvamaa arenduskeskuse ja külaliikumise kodukant. Sellel aastal välja kuulutatud Järvamaa 2020 kodanikualgatuse konkurssi auvinna, sest sina oled aasta tublim vabatahtlik. Oi Eero. Ehk et me anname üle kategoorias aasta tublim vabatahtlik. See naunimetus, mis antakse üksikisikule, kes on oluliselt panustanud oma aega ja tööd vabatahtlikuna kogukonnas või mujal
tasu ootamata. Kategooriasse esitati 20 väga tublit inimest, kes kõik on väga palju panustanud vabatahtlikuna meie maakonna ja oma kogukonna tegemistes. Kategooria võitja kohta on esitaja öelnud nii. Aili Avi on Türi kogukondliku ja keskkonnasäästliku liikumise eestvedaja. Türi kogukonnaseltsi juhatuse liige, talgute ja muude ühistegevuste korraldaja. Lisaks veel on Aili MTÜ Tore juhatuse liige ja MTÜ Tore Abi juhatuse liige. Aili suureks panuseks on Konnamaja, projekti taotluste kirjutamine, projektide edukas elluviimine, igapäeva tegevuste koordineerimine, teavitusartiklite koostamine, Konnamaja külastatavate gruppide vastuvõtmine, seltsitegevuste tutvustamine ning vabatahtlike kaasamine. See tõesti jõuab palju. Konnamaja tegemistesse kaasab sageli ka oma lapsi, vajadusel ka abikaasa. Aili on väga aktiivse eluhoiakuga ning jõuab korda saata ülimalt palju. Kui ta on kolme lapse ema ning igapäeva elus töötab pedagoogina, jõuab Aili osaleda aktiivselt ka Türi vallavolikogu töös ning on juhendaja ning koolitaja tugiõpilas liikumises Tore. Vastab tõele. Aili, sina oled selle kategooria võitja. Järva arenduskeskus annab sulle üle aukirja. Resa Tiitsma valmistatud nuku, lilled ja viinimagusat. See nuku on küll täpselt sinu moodi. Kleit on küll täpselt. Seda ma kahtlutasin, et ühe kleidiga kahe nagu üritusel käia, tohi kohe märgatakse. Ja meie augeri, mida tundub, et sul on siin juba päris palju seina peal? No äkki ma ei tea, et selle võib äkki jätta täitsa koju ka või tuleb just siia tutta. Tagasjõidud taaske auginka peale. Aitäh. Väga tagasjõidik tõesti, ma ei paista siit tagast välja. Nii, järgmiseks saab sõna Türi vallavanem Pipili Siiman. Nii, tervist, Aili. Tere. Rõõm kohtuda jällegi. Ja Türi valla poolt tõepoolest meie ka panime kirja, et kuigi vabatahtliku tegevust teed sa aasta läbi, siis ühel hetkel on see, kus vaatakse nagu kokkuvõtlikult ja me kirjutsime nii, et oled olnud ettevõtlik ja piisavalt julge, et sisetunde ja südamega tähenduslikke tegusid teha ning vajadusel abikätt tuletada. Aitäh, et vabatahtliku töö läbi Türi valla eluolu parandad ja kogukonda panustad. Ja loomulikult oled meil uhkuseks. Nii et aitäh sulle! Ja ega me kõik ju siin teame, et ega neid häid tegusid ja eestvedamist ja vabatahtliku tööd, neid ei tehta kunagi tänamise pärast või auhindade saamise pärast, neid tehakse sellepärast, et teistmoodi ei saa. Ja ma loodan, et sa edaspidigi teistmoodi ei saa ja teed seda kõike edasi. Aitäh! Katkemalt laud. Ma kodus, kui ma mõjutasin, et kahtane värk tulete külla ja see, ütleme, ajakirjanik ka natukene helistas ja küsis ja nii edasi, et paras ette maks on see nüüd, et ma olen ikka tegelenud sellega, et oma elus midagi vähemaks jätta, et olla ka näiteks aasta ema või aasta abikaasa. et kui saaks... ja kunagi olin ka, ma ei tea, aasta õpetaja vist kunagi olnud, aga et igapäevased asjad, et nii nagu ajakirjanikul ütlesingi, et selleks, et midagi paremini teha, tuleb mõned asjad maha jätta, et aga nii kahju on ka midagi maha jätta, et aga see kõlab väga huvitavalt, nagu et kõik, mis sinna kirjutati, et põnev, et on märgatud ja selline endalegi avastamiseks, et kõik ei ole korraga, tihti küsitakse, et kuidas sa jõuad, aga tegelikult ma ju teen lihtsalt õigel ajal siis, kui mul on aega ja logistika. Nii et aasta logistika on siin hoopis. aasta aja logistik. aga jah, see on selline, et ma väga südamest tänan, et ma arvan, et see on kahte pidi tore tunnustus, et on selle majale esiteks. Et mina ise esitasin ju ka ühe inimese ja just seda, et ma ei ole mitte kuskil hea, kui mul ei ole meeskonda, et mul on tore ühingus, see punane elevant, et see on mind saatnud 15 aastat. Et ma olen teinud seda vabatahtliku tööd selles ühingus 15 aastat juba ja Konnamajas 3 aastat. Et,
Ja seda kleiti mul on 2 aastat olnud au kanda. Ei ole 1 aasta, et ma ostsin selle kodaniku päeva aumärgi saamiseks. Nii et tähenduslik kleit, väga lore. Nii et ma südamest tänan ja mul on väga kaju, et mul ei ole teile midagi pakkuda peale pesovahendeid. Ma pigem tahtsin seda, et lõpetuseks, et meie tunnustamine praegu tuli vallas siin kohal lõppe. Tänud kaasa löömast, tugimast, vastuvõtmast. Ja meie tee läheb praegu edasi Paide linna, kus me läheme siis andma üle parima MTÜ eripreemia auhinda Paide noortekeskusesse. Tere! Austatud Paide gümnaasiumi koolipere! Austatud Paide linnapea, austatud MTÜ Kvoorum esindaja Hans ning kõik teised külalised. Head kodaniku päeva teile! MTÜ Kvoorum asutajad on Paide gümnaasiumi vilistlased. Sten Perillus, Joonas Piir, Andre Tuul. Lisaks on mittetulundusühingus aktiivselt kaasa löönud Hans Artur. Erman ja Rauno Uusleer. Nii, organisatsiooni loomise eesmärgiks oli Järvamaa kultuurielu edendamine ning sihtrühmaks maakonna elanikud, kes hindavad kvaliteetset meelelahutust. Suvel 2020 toimus MTÜ Foorum eestvedamisel Järvamaa eri paigus 3 kontserti, kus muusikalist elamust pakkusid Eestis tuntud artistid Margus Vaher, Alen Vesiko ja Mari Jürjens. Kontsertid toimusid Kärus, Paides ja Järva-Jaanis, mis tõid kokku muusikuid kuulama ligi 1000 inimest. Kontsertide korraldamise tarbeks koguti raha ühisplatvormis Hoovenda kavandiga lükkame Järvamaa kultuurielule hoo sisse. Eesmärgiks seatud 2000 eurot tuligi kokku ja rohkemgi veel, mis näitab, et maakonna elanikud olid kaasatud ja huvitatud projekti õnnestumisest. Selle rahaga tulid noored kenasti välja, sest töötahe oli suur ja kaasati kohalike abistajaid. Seega on meil täna väga hea meel üle anda parima vabaühenduse kategooria noorte eripreemia vabaühendusele Kvoorum. Arenduskeskus annab üle aukirjahats. Ja nüüd me anname siis sõna ka Paide linnapeale Priit Värgile. Et ma selle aukirja jätan siis Margiti kätte ja siit saate selle kätte. Väga hästi. Tere päevast minu poolt ka kõigile, aga eriti Hans, Joonas, Sten, Rauno ja Andre. Et praegu juba öeldi kõik see ära, mille eest te saite, aga Paide linna poolt ja tegelikult kõigi omavalitsuste poolt Järvamaalt sooviks tuult tiivadesse. Sest ma arvan, et see auhind on natuke suurem ja ma loodan, et teie tulevik on ka natuke suurem. Et MTÜ Kvoorum tegi küll aastal 2020 vägevad peod, aga see, mis teeb kõige rohkem rõõmu, on see, et on uus põlvkond, kes tahab panustada Järvamaale, Paidesse, tahab, et me kultuurielu oleks vägevam. Ja see, et te juba olete natukene kasvanud, et on rohkem aktiivseid poisse ja loodetavasti liitub ka noori naisterahvaid, et tulevik oleks meil kõigil siin lõbusam ja helgem. Nii et suured tänud teile, tuult tiivadesse. Ma loodan, et Ants, kui sa eneseisolatsioonist pääsed, et siis jätkub sul jõudu jalgpalli jaoks ja tegelikult kogu kultuurielu vedamiseks. Aitäh sulle! Aitäh! Kas sa soovid ise ka sõna võtta? Ma olen sõna võtta, okei. Jõdes, et meie eest, mis täitis hästi, projektide suvel ma kuulen, et nagu olnud. Aga kas te kuuleme?
Okei, väge. Ettet. Ka väga suure plaanid meil. Tähtsalt räägin, aga kõik näin. Ja edasugi loodame, kus ta võib kohte ja kõige järgmise noori. Ja aitäh kõigile pankaritele ja tähtsalt. Olgu. Natukene hakkis, aga ma usun, et sa saad ka kuskile oma need järgmise aasta lubadused ka kirjalikult esitada, et küll me siis saame sealt neid lugeda. Teeme nii. Aga selge, suured tänud! Ilusat kodanikupäeva jätku kõigile ja meie siit edasi liigume juba Järva valda. Austatud Kalepi kogukonna rahvas, austatud Järva valla rahvas, austatud Järva valla esindajad, austatud Valeri Hoomin ja Vello Niinsalu. Suur tänu kõikidele külalistele, et saite aega tulla Järvamaa vabaenduste ja vabatahtlike auhindade üleandmisele. Meil on hea meel teiega kohtuda just täna, kui peetakse üle riigi kodanikupäeva. Meil on väga hea meel, et Järva vallas saame sellel aastal üle anda kahe kategooria võitjate aukirjad ja meened. Nendeks on hea algatus 2020 ja säde inimene. Hea algatus 2020 on siis kategooria, kus tunnustatakse kodanikuühenduste hulgas sündinud uuenduslikku algatust, mis on suurepäraseks eeskujuks teistelegi oma töökorraldamisel. Eriti teretulnud on algatused, mis on andnud arengutõuke paljudele ühingutele üle Järvamaa. Samas võib olla seega midagi väikest ja nutikat, kuid mis passiks kasutusele võtta ka teistel ühingutel. Heaks algatuseks võib olla ka see, kui kohalikud omavalitsused ja ettevõtjad on teinud midagi kodanikuühendustes tegutsemise varendamiseks. Esitaja on nominendi kohta kirjutanud järgmist. Kaalepi küla perepäeval tegi Valeri Hoomin ettepaneku, et ta käib metsas ja korjab seeni ja marju ning nende müügis saadud tulu läheb mänguväljaku parendamiseks. Nii ka toimiti. Valeri Hoomin on Kaalepi küla põliselanik juba mitmendat põlve ja väga aktiivne kogukonna toetaja nii isiklikult kui ka läbi oma firma. Tema välja pakutud idee on väga uudne ja kogukonna hüvanguks panustamine igapäevane tegevus. Ta on alati valmis lastele ja noortele suunatud tegevusi toetama. Seega, hea algatus 2020 kategooria võitja on Valeri Hoomini algatus Kaalepi küla mänguväljaku parendamiseks omatulu teenimise algatamine. Arenduskeskus annab üle aukirja. Ja Reesa Tiitsma nukku. Sa oled sina. Mina on küll pikk. Pistuskas. Palju õnne. Aitäh. Nii. Aitäh. Palju õnne. Aitäh. Need on väikesed asjad, mis lapsed tegid sulle. Kodus mängimise isu tuleb. Nii, sõna anname nüüd Järva valla esindajale, abivallavanem Tiina Orastele. Aitäh. Tohutult uhke. Meie vallast on kaks nii tublit meest saanud tunnustuse. Aga Valeri, no sina oleks võinud seal teisi kategooriaid võtta ka oma ettevõtte poolest, mida siin ka ära mainiti. Aga see ettevõtmine, mida sa siin korraldasid, see on tõesti niisugune, kuidas ma nüüd ütlen, mõeldes kogukonna peale, mõeldes laste peale, mõeldes selle peale, et elu siin Kaalepi külas jätkuks ja mitte ainult Kaalepi külas, vaid ka laiemalt. Ja mida ma ka ütlen küll mõlema mehe kohta, et olen eriti uhke, et need mõlemad mehed on Albu piirkonnast. Valeri sulle, hunt, meie ühine nii Järva valla kui ka sinu ettevõtte, nii-öelda maskott. Et
ajame siis seda neid asju edasi. Ajame koos edasi ja ma arvan, et selle kotiga on sul uhke käia. Üks kõik, Järve, esindad sa siis oma... Ma arvan, mul võetiks seda kodus käest kohe ära. Aitäh, aitäh. Saad maailule minna teda. Ma ei arvanud üldse, et see asi nii suureks läheb. Ma lihtsalt mõtlesin, et asi seegi teate, et käin korjan seal midagi ja algul ma jagasin nii sama neid ju siin mööda kula. Nii kaua, kui enam keegi siin koha peal ei tahtnud. Ja siis jah. Läks nagu läks. Aga läks hästi. Väga hea. Nüüd me vahelduseks kuulame Kaalepi küla laste mängu õpetaja Kaja Kraavi juhendamisel. Tunnustame me selle aasta säde inimest. Aasta säde inimese aunimetus omistatakse üksikisikule, kes on oma tegevusega kaasa aidanud maa- ja külaelu positiivsele arengule. Olulised kriteeriumid hindamisel on isiklik arvamus, aga ka avatus, aktiivsus, koostööoskus ja tuntus oma kodukohas, võimalusel ka maakonnas. Konkursile esitati see aasta 11 väga tublit inimest, kes on kõik väga palju panustanud vabatahtlikuna meie maakonna ja oma kogukonna tegemistesse. Säde inimese kategooria võitja auhinna annab üle Järvamaa kodukant juhatuse liige Marta Kondas. Teate, mina räägin teile ühe külajutu. On ilus laupäeva hommik, augustikuine, kell on 6:30. Mina sõidan läbi Ahula. Natuke maad enne seda spordijoonet, bussijaama ja spordijoone vahel, kergliiklusteel, pühib üks mees seda kergliiklusteed. Sellel päeval on Ahula külapäev kokkutulek. Mis te arvate, kas sellel mehel oli vaja seda pühkida? Sest see tee oli korra juba pühitud. Ta võibolla tundis, et meil aga äkki siis mehed peatakse seda meeles, kui sagimu on juba. Ei, sellel mehel on kodus lapselaps, lapsed, naine. Tal on väga hästi töötav perevirma. Kõik on olemas. Aga tal on suur süda, tal on kohusetunne, vastutustunne, oma kogukonna, oma inimeste ees
Ja ta olgugi, et ta teadis, et see töö oli juba korra tehtud, aga ta läks ikka vaatama üle, kas on kõik hästi, sest küll olid tulemas ju külalised. Vellu, sa oled 26 aastat olnud Aula külavanem. Ma vabandan, aga siin natuke vist läks mööda. 23 aga arvestasin. Oli või? Ja 23. Okei, 23. Et nüüd ma olen vahen aga ausel. No, ja õige. Tagas, et see tänane tunnustus on sulle kõigi nende aastate eest. Sest ega ma ei tea, kas sa oled kunagi külavanemana tunnustus saanud. Võibolla valla poolt. Sest minu meelest olid sa ka volikogu liige seisid küla asjade eest seal. Plus veel Eerik Arataralli, mida iga aasta lastele korraldati lastekaitsepäeval. Neid asju on nii palju tegelikult, nii on see külaplats teil, kõik on olemas. Ainult suured tänusõnad selle tehtud töö eest. Väga väärikas. Laura, meil. Aitäh! Mul on jah, ma räägin nüüd tõesti seda, kui Marta ütles seda elutöö, et 23 aastat pead suvida. Aga nüüd on niimoodi, et sa pead selle selga panema. Ja see peab sulle minema, sest sa oled üle mõõdetud. Ma tahtsin nüüd seda öelda, et ma ei võta seda. Ei ole midagi, ajal selgu. See on see kodukanti riie. Ilma selle kakkan. Pane, sa pead selle selga panna, mida me pilti teha. Meil usa siit. Tega talv tuleb, see on kõige rohkem seda soojada. Loomulikult, jääd pensionile koju, miksi tuba küttavad kampsuni. No nüüd on sõpsa kurimuse jamad, et ega seda jäämist olemist enam suurt põlegi nätse. Et kui nüüd siin maikuuni välja saab, siis on juba jaastaks ole. Väga hea. Aitäh. Vaadake tõdrukud, vaadake poisid, mis kord nemad ei tea midagi. Vaadake, kuidas sobib või sobib. Võtan nüüd oma asjad ka siis. Ma võtan siis, jah. Panneks nüüd kõtti võrva. Siis saad ilusti pildida. No, sada inimene ei saanud kellegile teisele minna kui sulle. Siin kui noored mängisid kõlspillad, kas nad jälgisite veel võtta? Muidugi. Vaatasin, et kohe läheb, võtab ja tõmbab kellegi veel kaasa ja kohe läheb tantsuks. Et sa oled ikka vist täiesti püsimatu, sa ei saagi paigal olla. Aga vabanda, Tiina, sa nii kui iga päev räägid, kuule parem. No. Vaata, väga õieti sa praegu ütlesid. Tähendab kunagi, kui te mäletate, kes veel noored olid, kes seda mäletavad siin. Ja kui meil olid toredad valimiste päevad, kus saad elud ja kõik asja ainult ilusti. Ja vaat, siis käisid need noored esinemas. Ja tõesti sealt Jäneda poolt oli üks väga tore inimene, see tütarlaps, kes esines nii. Aga kultuuriva juhatur, kas te mäletate, veel sõitis seal bussiga ringi seal Jäneda kultuuriva juhatrit. Ja siis ma imestasin, ma vaatasin, et seal esinemisel väga ilusti see tütarlaps esines. Aga tead, ta on nagu lait kujud, et ta nagu Lenin vaatas taevasse ja see laulis niimoodi, et suu liigus. Ma mõtlesin, mis pärast, mis ta viga on, eks ole see inimesed. Et sellepärast mõtlen, et on vaja natuke ikka liigutada. Ja. Nii, aga Vella, veelkord, suur. Aitäh sulle. Aitäh. Kõik head. Aga vaata, mul on üks asju veda meeldiv, aga siin midagi imestage. Ma saan suur ettevõtja kõrval olla. See on ikka suur laugus enne. Jah. See on väga sõrg. Aga aitäh teile. Nii, no kus oma bussid rittas ja ilmest võibolla on isegi suurem. Sätime nüüd Vellu elusti korda, et saab ilusa pildi teha. Mul on pilti. Mul on üks iapõl või need sina oled. Thank you.
kõikidele osalejatele ja võitjatele veel kord palju õnne. Ilusat kodanikupäeva jätku ja turvalist koduteed.